السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. nganyine fonunko tawhido limaniya ye dun sondomo kono atelem farla faloti misilmo be wasotolno la nyaadi wolem man satallala da fem balu man satallala da fengol mume hadama dingo si korosiro keje fo al asi alala waro long anim man sola kallanke ya alqur'ano ya fo ako almario altol hadama dingolu alla manso wolem manso men yesam fataworo wuloda anim banko ayada tili woro wucco kono o kola anata tembe ala lare so kan suto kana tili bulo mura e kanyo tarandi kenyami yalon kabe taryarinne alkanyin tilo menje anin karonin lololu ngebe kulu na yamarole kan musakharatin bi amrihi kilinti je men kan na yamaro soso nti ala tonya membe kering man so nyin atele darono kuwolbe batele bulu man solem membe barakari tabarakallahu rabbul alamin bari ñinne man soti men ya darono ate fangola ye seede yake a fangoye ko a dammale ñin fengol da woto atele soto ay seede yake ko ate mu man solati men a soto tale andun atelem da fengol be marioti fanan fo isi keno limaniya moti yake misil moti ibe sonna ñinna yi sonno mo kono ay annabila musa diyamundi ate man so ñin kayitandiro kare ko nte men ke diyamundi ten ntelem alati andun telem dafengol mume marioti ay ñine fo musa ye alqur'ano kono ako innani ana allah la rabbul alamin ntelem man soti men ntelem alati ntelem dafengol mume marioti anata fay koten ke dinkira koten alqur'ano kono سورة طه إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني موسى نتلم علتي عندهم على على التكرين دنيا لاكرة فنت دمع لا إله إلا أنا وكما موسى اسم بتو نصر يوم من ديلا إسا نوما نلوال من نلندي إسا نوما hadama dingol la miro yekola di wala fa'budni isi salwato londi men ngadi la wa aqimis salata li zikri pour din kamma i hakilo simmirano wati o wati man satallaye kibaro di hadama dingol la ko atelem man soti men atele ye daroke andun adam malem fana la ilaha illa ana asiyata alqur'ano kono alqur'an ayol men nata kay tandiroke ko atele man soti men atele ye daroke andun akilin nem fana amam fula nyongo soto annabiyo mol nata men ye mo wuli kemesi ani wuli muwang ani mo wuli nani kilin ye kibaro di hadama dingol la ko man satalla atelem man soti men amam fulan kafu soto andum adam male ya daro ke fanan bi anna allaha mawjud wa annahu la sharika lah fi mulki ala man saya man fulan kafu soto aman nani fanan soto men ani man sa koten nani taje alqur'ano yewo kibaro tonya yandi nyin kibaro men kabirim bemba adama
fo na annabiyo mo muhammad sallallahu alaihi wasallam annabiyo mo wuli keme ani wuli muwanni nani ye nyin kibaro men di alquran kulul ya toñayandile alquran ko qul law kana fihima alihatun illa allah la fasadata fa subhanallahi rabbil arsh amma yasifun muhammad afo ñim molye ko ñim fulanka fu molu afo jalam batulalu men ya mira ko ila jalangol fanam mu alalati tuma men ala fanam mu alalati iko ila jalangol lem ala ndingolti man satallalem ala bati bari ñin jalangolu ni me batu ibika futano ala bakan afoye ko law kana fihima alihatun illa allah natar nin sangonin banko ala kotem bije mammanke man satalla fangoti aketa ala fulati waranto saba waranto nani ikanyo sabo ke ila man sayato ko duniya dunkel kanyo saba man sayala nyamin nin wolem nun la fasadata dennum banko nin sango bebe taylale yetinya katu nyin sembe fulolu ite kunna nyin da fengol kan la fasadata bari muhammad afoye ko wote kering fa subhanallahi senayale be man soye rabbil arsh atlem laare so marioti amma yasifun asaniyata katambi ika mankutu yandi mankutul menna ika mankutu men diyala ala tambitala fa subhanallah rabbil arsh amma yasifun laare so nyin man satalla jama nabe sapula dron aka fakon telema marioti yalon ala ya da fen dolda nin ala ta keri nin dron woda fengol si lono yeke da fengol bele aloti ila waro kamma ani la kallanke ya walati na man satalla jama nabe wasul aka woda fengol ta asa fakon telem woda fengol marioti la reso atelem magasin bati mi yalon ko atele ye samfata woro wulo fudi anin lolo balu anin duniya anin lakira anin lahul mahfuz anin kursi laare so le be fudi abakono woto laare so fenne mi yalon ko ala waro dango hadama dingo tamira lono o sonno mokono ala damale walon andu malaiko fanan tamira lano malaiko man fengo fenne long laare so danta daminto walakin man satallaka wasu ka fa kon telem laare so marioti fa subhanallahi rabbil arsh amma yasifun subhanallah rabbil arsh amma yasifun lolo kotem bije men man satalla wasuta ko atele yada akai ka fay ko shi'ra ayafo suratul najmi aka wa annahu rabbu shi'ra mario nyin atele shi'ra da atele ma marioti ngaji kitabo ko naka fako shi'ra atele noro tambita tilola noro ti sinya wuli jama andun atele kuliyata katambi tilo la sinya million la ni yalon ko andum tilo nyin atele warta bankoti baki fande siara le warta tilo ti sinya million la men ala le yalon andum siara anala wo waro nala ko kuliya anala wo noraba akatama nyamin wala miniti wo miniti aka men kuntu wala ka siya mail wuli kilinda oto wo mutariyale ti men domandin hakkilo tamira la do woda fengo be waral nyamin anala kuliya akata doron andu akata damento fo jannin alkiyama lolungo ate futala je woto manso ye daro ke bakele walatina kon ntelemu shiara marioti hadama di wosi sila alala de ntol doyata bakele ka alake fulangoti ni alala daro mira ye hadama dingo mira ibe hadama dingo jela ko aman jaaje ko so si wallahi amasi alala dafengol to wo dafengol bebe alala yamaro kan wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi serañin akata muntole bari akata damen to je jam fata bake andu ngate tariyata fanam bake de andu ata futala je ma dama alkiyama lolu man si woto man satalla wasuta la resola warora anata wasu fanan ko atelem الشعر ماريوتي وكمل ويجب على كل إنسان أن يؤمن بربوبية الله مومو حدمدين يا كيو إماكي واجب ولم إكان يتمندي إماري ولا كو أتلي يدا تمامنا إمان سوتو أتلي يتوفتو فنان
topatoro wolem tarbiya rububiyya man sola topatoro ada fengol ye walatina ka fako ana wa ana rabbul alamin ntelem da fengol topator lati tonya hadama dingo a wulula sa topatono a maralla sa topatono bari wa topatorol ay dandulale soto de wol musabol da maleti katu kino nyin domoro nyin niya tabi fa mota ya di iddingo la fo asa domono faye pare wo kola ay nake kono bayoti mi yalon ko wala ba sambala lakira woto topatoro alale ya no wala tinaka fako qul a'udhu bi rabbin nas bi rabbin nas ako atele ka adama digol topato hadama din isi son wala ni sonta wala doron ibe nafa bajila isaji be kala famma jilati yebbori ka wasu hadama dingolu kan ibalon nako ite fango ala le topato ni wonte num ikasarata man sata la ilahi do muta hadama dingol be bulu ila dar folo tuma menna ayeda ila natalol be ifamalu tel kono comme bemba adama yalon hadama dingo ala yembe dalum kilinne bari nak hadama ding ila natalo wala be kerin ni la funti wato sita jamano kono dunya kono ye funti ni la ta wato sita fanan fennati je men sabayino yeta kabirim bemba adama ala yada hadama dingol natalol bebe bate kono fi sulbi abihim adam hadis ko tan yafo ako hadama dingol la dar folo niyeje ika bonko iwo kenyo men ya juruma ye nyono ma wala nyama ibe meseyari fo nyata jelano wa hadama dingol men am meseyata fo nyata jelano ala ye wala muta ka dunni man yi jiwo kono ka kulu ka niyo dundije wakola aya funtindi anata ke da fem bati mi yalon ko ala fedi o tambitale hadama dingo fedita alqur'ano le yafo kulli khal insanu halu'an kato adam malika wasu adam malika hani alala mansola da tegol kon kananim fula nyango bije wolem jinoti bari nyin da fem balu be kiling aka jara aka jo sa fara isi beroje ay tay ayatar ala nyasi la ngolati na tayta alqur'ano le yafo wa inna min alhijarati lama yatafajjaru minha wa inna minha min alma'u wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu alma' bero dol bi je wol ka farale jiyo si funtidi je ayatar ala nyasi la mo wala yemuta hanna tara iman niyo soto iman miro soto dol bi je wol ye fara ye tay ye na juruma banko kan bari hadama dingo damma ika wala je nabe tamala ika mira ko atale nyim banko da fo asi tamano akal asinyina ku jamala nyalon ki siyata asinyina abota daminto iko hadama dingo boto koso yale kono abina murun na koso ya kono andun koso nene mambo ajato kono fanan nyimbe mo fennati men ajarata limani yayi hadama dingo dundi akala mira wati fo isikeno hadama dingo dammati kane fanke kuti kotenke mem imanke woti man satalla isala man saya diyala men kamalta kaatu koso men jaato men abota koso yale kono mani jiwo mbe ngalon ko koso lem wakola anata balu koso ya kono kaatu hadama ding ni ya kono faranun ibe koso tarala je wakola abina muruna koso ya kono hadama ding nin aniyo bata doron koso le mati fure mu koso leti ngamira fiki karanna do talibol men ka fikewol karan ye wallonne woto ñin lahido men ala ya muta hadama dingol bulu tuma men na imam funti duniya kono wolem ñinti aye ñine foye nun ko alastu bi rabbikum fodum manke al mariyoti ikay ko hankay wallahi itale mum mariyoti andum dol da fengol be nseedeyata ko itale mum mariyoti القرآن يقول وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا نانينا فنونكو من ستلا كبيرين أيدا فنول بيدا
sako kabirin ayen bemba adama dingol beda ayela natalol juruma ifal komol kan ifal telto ay ñin lahi dole muta hadama dingol bulu wotumo imanna dunya kono folo akoye ko alastu bi rabbikum ikaye ko bala fodum manke al marioti hadama dingol be kaye ko ahankay andunga wo seede ya fanan bala shahidna mbe seede ya tako itile mum marioti woto yara fan kafiro kasoto dunya kono janne bari lahi do wosititale nun jannin hadama dingo kana dunya walakin alquran kafo suratul baqara kono alladhina yanquduna ahda allah min ba'di mithaqi mol menuka ala lahi do firing lahi do la sitona la bambandiro kola o kamala limani ya farlolem hadama dingo hadama din kan isa kutayandi ila dunya balwo kono jang isiman satalla warandi ya batu ngafanum fananko man satalla ya kan kularo ke alqur'ano kono ko atele sam fata woro da atele banko da anim fengol men be woy temala anim menu tarate kono ako rabbus samawati wal ard wama baynahuma in kuntum muqinin atelem sam fata woro man soti anim banko natural kita danken ya moti al sila wala altul hadama digol la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin man salate kerin dunyanin lakira ala kilinnete kerin dunyanin lakira fo ate damma la ilaha illa huwa ateleka balundiro ke ateleka faro ke yuhyi wa yumit rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin hadama dingolu wa manso wala man la mansoti walem alfal ñol la mansoti fanan alfa fololu ولم الممولتي ورب آبائكم الأولين من ست الله وسط فلان كفمول كان أكو كلايكو إنين كابان نيم فلان كفمول نين كا جمالة يسام فتا ورولو دا جمالم لارس وماريوتي نين كا إبا فلايكو ألالم قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون التسل لا على لبن تو من اليالونكو alnene man dafen kilin jemmen safonoko ntelenga sangoda waranto ntelenga bankoda wol fangi waratale drum man satalla ye sambanan bare hani jaaje keso hada madi wonene mada hada madi woke yele mandiro ke ning hakilo min ala ya diyala asi alala dafengol ta ay yele mandiro ke je dadaro bari daro hada madi wonene man woke hani jaaje keso hada madi ngoma se mboso walakin alako qul afala tattaqun altisila wa mari laban alsakilim bayandi alsilimani yala ala yamaro alsanoma fatandiro alyeborala afala tattaqun namanso mario atelem balundir lati ateleka faro ke fanan ateleka soro ke ateleka mutaro ke ateleka hadama di nafa atele simantoro jindine mokan wo mari wo manso atele hawla mayanta atele hako soto da fengol sa batu wal mustahiq li ibadati al khalq بالطاعه والمحبه والتعظيم والتقديس وبالرغبه اليه والرهبه منه مول سابتو دا فengol be sabatu ka noma ala yamarola ka kanu fanan sondomol kono ka warandi sondomol kono ka seneyandi fanan sondomol kono anin ke barolu ka nuto siya kata ala walin ka silala fanan
الرغبة إليه والرهبة منه. ماريو نين أتلم دار لا منصوتي أتلك هرجي فرين هذا ما دينول يه هذا ما دينول تانول مومي إبيك بالو نين على هرجي لا جاني بالون نكو على لم رازق واتدو بيجي إكافوك الرزاق أتلك هرجي صوت أتلك صوروك هرجي لا باكي ولا وواتو لك لا تولا الرزاق جاني بيولونا ben kilin dorong ipareta ka dañinin ni sembola ñamoti je fenti je fo ila kato damma ila ñimbe ila fita balundi la isa lon ko alale ka harje di ada fengol la ibaji lay korta isi wosi isi bata katabake ni wo mira yeda fengol je kabiri ni solu ñonko molu be ngolu ñunu be kabalu nin alala harje la wulo kono suwo kono hadamadin kilim bika bataje woto atelem arrazaq hadamadin sisila alala akana alake fulamuti المدبر لسؤون الخلق فهو القوي القدير العلي الكبير السميع البصير الرؤوف الرحيم اللطيف القبير atelem man soti men keta المدبر ولم ينتكو nin na jamano fasarolem nsafa ko ateleka kuwol be plan isaje kuwol ka funti ataya plan nyamin ateleka kuwol be landi aya landi nyamin aka funti wala nyama sambe katantije mensi wo bayno al mudabbir da fingol be la kuwol nak atele man soti membe bambandi faran tonya aya da fen dol bambandi bari niyaji ka fako atele man soti membe bambandi wala nyinte fengo fem bambanta isa lon ko fenne ya bambandi fenne baye dumala ka bambandi bari adam male man sola fen ko tenna ma koy rola aya fole ni tada ayatul kursi aya fojeto me nyin alquran sura men kono suratul baqara alquran aya kilim bije allah la ilaha illa huwa alhayy alqayyum atlem alqayyum ni banko korosi sembe dole ya muta yellololu je sembe dole ye muta yettiloje sembe dole ye muta hani lon naltata sañi foy ka tola wasembo me yatinna lolol nin tilolu karo banko yi bika take nyokan ikala tola ko wolem aljazibiya wasembo bari sembo mi yalon ka man sola sembe kotenna wamate damaleti de alqawi alqadir atleka kuwol tembendi fanan man sole membe cikaring alali niaje ko man sole membe cikaring fo ala cikatale ka jamfa da fengol la wonte wala ñinti ko ala symbole be kan ko wala fo al ali be cikari misal fe ini mo si tarano do ku dulato ala officio si tarano itela officio duma aya tara tele cikateti do ku dula kono man satalla la cikobe wala nyama da fengol kan al ali andum man solem fana men warta bak al kabir la moyr lalem bari niyaje iko la moyr lalem andum wo man kuto aya soda fen kote ngolla hadama di o ka moyro kele bari anil ala la moyro fatata bak katu ala la moyro na lonko aka moyro ke drong bari wo kenya ntolte wo fatam fansala no hadama di wodin ala ye sufu kilinde di yala men ka moyro ke nin wo tikita drong asota drong abika moyro ke no ko denk wolem tulu fuloti man sola moyro nin tolta fatata al basir atlem jerlati hadama di ka jero ke bari ku dantan aka wala jeno wati dantan ala jero ka dan jeleto ala la jero ka asali yulem abadi yulem walem amam folo dula soto aman dan dula soto kulete kerim fanam men abikaje wati lete kerim men abika jero ke al basir anata ke bala fa man sati fanan ra'uf arrahim nema man solem fanan naman ke bala fa man sati nu denun da fengol be si halaki sakon nak hadama dingol nin jinol ntol min yalon ko mbika ke kundino buray natarno man ke bala fa man sati nga tonye wati o wati asejo asijulojo denum be halakita
nema man solem fanan lakira arrahim ika fako rahman lem alki dunya kono bari rahim lem lakirati nak lakira wode momo ye limani ya soto ye bara kendo la wakan isi jiki yeddankeni ya soto ko ala abe nema lemale atlay wallahi dota ando abika lahi do firin arrahim bari momo ye tawhido soso iman ala kilim bayandi iman lako abe konti bolale ima keku iman bara kendo ke ni fata kono kana mira ko ala be funtile kan bismihir rahim al-latif man sole mi yalon ko bala fala bale mati bari man sole mi yalon ko fanan a jato be foyarin ne katu kuwo ku yaje isalon ko alaba kolol aba kono nyamin nak huwa al-alim atla yalon abe dafengol kono nyami katu hadama dingo mimma hadama dingoti ala ko wa nahnu aqrabu ilay min hablil warid hani ikam koro men na kuntuta isifa walla ila ifaso men ka yelo janjandi ibala jato kono na kuntuta isifa wo sufolu sutiyate la nyawo nyama ala ko atele sutiyate di katambi wo sufol la wa nahnu aqrabu ilay min hablil warid wato ala atelem al-latif kumpa bo man salimati fanan nak al-khabir femma kumpa de ye fengo fenke mol nyala ala nyabela ya ke idam ma nyala ala nyabe ala nyabela wa al-latif al-khabir kuman nungala de wa man so ajartale hadama dingo sabatu ajartale hadama dingo si al inqiyat ke ala karawla walem kasong ke fandiyala nako tennem iko aha nako tente isi wotuje walem al inqiyat ita falako munatina ala ko teng misilmo manyanna wo fala momo ko misilmo le muyti imanyanna wo ko mo fala dalil jumalatina ala ko tennin teng wonte misilme yakumoti ala ye kuwolande nyamin ite hadama dingo iko ila fita wo kuwole topatola ya dada ku katu ala mala ku katu mba fale wala nyama misilme ye ku koyolong ala la kumol kan wo kola iko ila fita dada lale tonya i hakilo ye men fo wala nyinti ko ala ya landi nyamin amankeku batun tenga dada hadama dingo doyata waye bakele فربنا هو المستحق بالطاعة والانقياد موسي السنالة الانقياد نك أتلا كوليات على باتو سيفا بيلا ولم ينتكو نين على يالان دي نيامين درون يا متاي ونياما وله أسماء حسنى وصفات عليا لا يشركه فيها أحد أيتول سوتو تو نيما بالو aye mankutol soto menu be koto taring wa mankutolu ani woto nyimalu ama fembi ka fulan ka fujeto la yusriku fiha ahad walakin al-imam Shafi'i rahimahullah akafununko ntongandita alala ntenga dankini ya soto mansola limaniyata alala anin alaye men nati ka bondi alato anin alaya alala fitala nyamin ala ya fasari nyamin mba mutaye wala nyama nte man fasaro soto je man jero soto je ala ya jinni nyamin ngamuta wala nyam ntongandita ala la kilala limani yatam ala la kilala Muhammad anin ala la kila ye kumol futandin tol ko nyamin tol ka nyamin ala la kila ya fasarin tole nyamin ngamuta wala nyama andung al imam Ahmad fanan ka wala fanu ako ala ye men foko aka ji kana fo san fata wara wula njango membe duniya ma fangola anin aye men foko alkiyama lo lungo limani ya mo kendolu ibe ala jela
anin ala yemen foko kila yemen foko sallallahu alaihi wasallam ala ka kabale ando aka jelele ando aka kamfa aka dunya kula aka kudolu kong aya kudolu kanu ako nyin kuwol be ntol ma fatam fanso long ala la kila ya sambantole nyamin mba mutala wala nyama dorong bari ka foko ala ka jele tenin tenne wala ala kamfa be tenin tenne akon tol man fenlonji bari mba be tonya yandila wa nusaddiqu biha nu'minu biha wa nusaddiqu biha la bi kayfin wala ma'na nda falako ala ma'na mu nyinni nyinnati hannin ala la kila yo fo nsonta fananko ku keri ngolem bari dal ntol ba falako nsonta fananko ala de man solem men aman nyongo soto aman misali ngo soto aman fulango soto aman denyo soto annum atelem samiu al basir atelem la moyrlati atelem jerlati fanan aman sola kambe wala ala man be sola kayrala wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh